Neli thanji abang ke lapulo neli ta achar dokok ma thekdunde ta la dorapet atum abang nangthanlo. Ala alang hem arlo pensi pubom tang ho. Mane kopi tong pulo ne he chinine, mane dak duri pu tong pulo ne koson ne puson si kipu pulo. Anke vanglo la ahan abusta abang mane oi piphak mane hijik pilap tang. Hijik pilap di? Oh, anke la arloso abang ta lake non he si nangchijordun lang. Nelitum abang ta abarim le he. Anke la abang ke, lason achubi atum lok ma ta pu achu ta hijir phun phun lang pu la anchot tang alam abang ke. Anke lasi lason pote ili la netum chijor chelang abang ke nangkoinai penaklo. Anke lasi, mane netum kedo abosor do-olo mati. Ala lang na chu-enam longle, ahem ta dam longle, ya ta dam longle, latum ke mane sedeng na sedeng-o. Sedeng-o lasi ne, la nelitum ahin pen ke so-arlo atum pen abang ke mane dak ke pa bonchek te bilongledet te pu ajat abang si kamathalo. Mane nelitum aphan abang ke mota mane he, nanglang, Kesung, kesung. Nanglang roplo netum aphan abang ke mane ansi mi netum mo kesung dokok tahai monit pu alam le he lasi non joike pen mane la non ke pini ke next, first time lo mati lasi. Akun laso nangklembompo pu ajatlo. Pabilongledet si kimi pu ajatlo netum abang ke. Post bed, post bed. Mane, apo amen abang ke Sonjoy pulo. Hotel amen ke? Hotel amen abang ke ne ta chinidetlo, anda ke Munus pulo la, asarbura amen abang ke. Bihari? Bihari. Dak Karbi la chijor chelang nangsi dolo latum ta. Aphrang man tame anke latum abang ke mane le la netum chijor chelang aphan an abang ke mane nanglang roplo lasi non prapjin pen. La non pini penap pen. Sa la kethe dingdum ata mane nangcherap te bonchek te pu ajatlo jo. Adukan si bonchek nangpo. Adukan si bonchek nangpo. Trading license tame ingthan nangpo. Oh, ingthanvek nangpo. Pakhuli longledet nangpo. Nelitum ahin pen. Nelitum Sankur market along lo, lapen Volongkomji Arleng Bazar along sitame nelitum ko-an one kedo, nelitum ai kedo barim lo. Pini an ke first time kesung kephonang asonsi dokoklo. Sitame nelitum arloso atum aphansi nangkeplung, nangkether, nangkehap lasonsi dokoklo. Mo next time ke anso sedet ta do tahai. Mentune ke nangketheng nangkarbu pone mate nangkeplung pone. Dak Karbi Anglong dochot amonit a Bihari si la-an alam ke chepathe. Police hang seset nelitum amonit aphan nangponpiset lake. Masur nangkerung chot amonit aphansi nangponpi. Nelitum ta ning dukpiklo, lasi kethe keding atum an sitame nangcherapdun pen penap no penap dingno prapjin pen laso hotel kingkirvek nangpo. La-ansi neli lamthe ke ington-ikkoklo. Lason non arni kangsam baji ko-an lo, ko-an apor bak dopo? Baji 6. Laso ahok lo, aghotona abang ke kalanglo. Scooty tovar arai scooty ta parking bikok. Amat dak ilitum Karbipi abang ta han kachojor, kaike ta daksi han chojorbom. Amatsi tovar nangpitha pu alam pen jongsi ningje pu asonte tovar abang ke piji. Amatsi lapuson alam ta pupe ningjeje amatsi ahan abang pangjarpilo. Amatsi nelitum ta chelangdunlo daklo. Dak ilitum Karbi Bazar Sankur ahithi, Sankur market laso ahithi. Amatsi chelangdunlo daklo. Amatsi lapuson le kopisi keklemlo. Lapu alam chedam he jo. Pisi keklemlo. Nanglam pen pu tame le. Nanglam pen pute cheterekji mati. Ahan nangtum pano pi nangne ke. Pisi nangtum varpi nangpo pu alam le he jo. Amatsi latum aphan kaiketa lasonsi pubomlo sitame cheterekre pu. Cheterekre pute nangtum pupedet apotsi cheterekredetlo. Side kuri tha asabak pute side kuriji. Tame nangtum pupedet pulo. Lapu le he. Alam ke amat chedan chotlo. Amat ke ladak la police atum ta vanglo. Police atum ta vanglo, police atum ta penan alam chetorkolo. Chetorko pen latum ta amatsi ilitum Karbi aphan asap o latum ta elang rop apuson nangdo. Amat halai scooty pasangkok aphan ke latum ta, Challan ta. Challan thanoi pu. Challan thanoi. Challan kethan puta ola-elo. Ola-elo. Ta challan Amatsi challan than pulo ola-elo. Amat hala contact number pen, hala gari number ke anghu abang ke, amat laso scooty amalik kachevang hamlo. Chevang hamlo. Amat laso duta ko amethang hian binang arloso. Challan ta. Amatsi, oh sir, amat jabot diok, jabot diok pu ma di. Amat padamang chol chol endun rinoi pu. Endun rinoi, amethang ante pulo, police en ede ke. Police atum angsi scooty bikok ajoine si, scooty bikok ajoine si, dak ke aghotona ke keklanglo mati. Kelanglo. Tovar along bikok ajoine si. Alam abang actually ke la, dak a Bihari atum angsi chokchelo. Bihari atum abang ke lason ahan abang varpipedet nangji pulo, actually ke. Itum chojor, Jitu Annapurna, Annapurna hotel. Non ke netum abang ke laso hotel abang netum ke pabon chek toilo netum abang ke. Lasi council pen council pen nangcherap nangpo. Arleng ke ketela kethe keding atum nangcherap nangpo. Jitu la town committee chairman atum an sar atum an ta mane nangcherap nangpo. Mane laso adokan abang, mane actually ke latum ekdom bon chek nangpo. La isi isi adokan abang ke. Pusi nelitum abang ke request dun le he. Non nanglitum angno ta. Alam abangke. Lasi dak Karbi Bojar along hedi, akasiksak ahomoisa abang do-ikpik la. Do-iklo. Dak, lasi council atum dak town committee atum ta nangchelangle chot. Chelangle. Lahai asarpi buri atum han kachojor kacholang penai bicheng biri putame adim aklong ave. Chingso me, pi pulo tovar arai do nangkok. By chance gari pine nani pen speed ason vanlo, ahut pen ke han ta koipi lam ta do, koipi rup ta do. Lasi town committee ta initiative en nangji apotlo, en nangji. Chelang nangji apotlo. Kalang. Latum ta chelangle. Latum ta chelang nangji apotlo. A tax arnivang ta en latum. Tax seta dak en po. Kopisi keklem nangji ma, methang akhei atum konat kosonsi kedo ma puke latum ta kaiketa daksi han punon bojar mar kakuri punon daksi kurilo. Anpen non ta latum ilitum ta laso abang pangtheve ason dokok. Atangka ke anam abang, hala NG. Arnivang ta tax ilong nangji. Seta latum aphan koson akesung, koson akeboi ma laso abang en-edet. Jo lapu jo. Anpen neli isi alam aphrang pen neli ta EM sir aphan ta pubomlo, anpen chairman sir aphan ta neli pubomlo. Itum Karbi a-osomar atum, itum han chojor atum ke arnisi isivet si itum ke nangchojorjorji apot. Mane ek sali le bonai pinoi pulo lapu block la ilitum la netum ok kejor a-line ta ek sali bonai pithoroi pu ta neli pubomlo la sir atum aphan ta. Non anta ako latum nangbonai mene nanglangle lang latum. Kom se kom nanglang phli te lapu nat ek sali bonailo pute itum Karbi solangdo arat atum ta chojor cholang atum anta, chojor cholang atum anta ilitum kedo kethak kereng mesenpo. Only pathe-o tu aphan kali mane ek sali, ek sali le pabonai te itum Karbi solangdo arat atum ta kedo ta sob ta reng-etpo, langme-opo. Tovar ta, tovar akung sitame itum tovar akung ta dome-opo, itum kechojor cholang atum ta chelangme muchotpo. Arve ar-e ta sap sap la ek sali, ek sali la 6 phuti, 6 phuti ating le nangtum lapu don pithorthor ta nanglitum laso akam nanglitum sob chundetpo. Lake kedam-oi kali mati sir atum dei kalima. Lahano itum Karbi atum ke sob chuni thekthekthe. La akethe keding atum ma non ason nangchelangdunlo pute itum sob chuni tilappo. Dei kalima. Don atum. Lahano ilitum ta pubomlo, itum laso ahem ta nangpatang pinoi, mane nangkim pinoi, nanglang pinoi pu alamlo itum la non chojor cholang atum aphan abangke. Lason homoisa ke nangklangkledetpo. Homoisa ke nangklangkledetpo itum non footpath along itum han chojor ke ilitum ke laso ateng itum nangphuvervelo, itum laso a-line dovet, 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 dovetpo. Parking agari pusitame parking ta pu excise dovetpo. Itum chojor cholang asong atum ta lapu asai si dovetpo. La-an avelo. To pini ladak Volongkom Aji Sankur ahithi along pini inut ilitum Karbipi aphan ladak Annapurna pu a-hotel, Bihari atum isi han varpi-et pu arjulong pen ilitum tongsekot pen ladak adim along nanghumrilo. Lasi nelitum pen kipuji abangke lahenlo, ilitum la Karbi alongri nangdodun pen ladak ke isi Karbi ahithi alongsi ilitum akhei aphan la-an kachinek ke ilitum ningduklo lapen jasemet la town committee lapen council authority atum aphan sitame nelitum appeal lo, alanglitum a-hotel la Annapurna Hotel labangso hotel lake ingkirthip nangpo lapen trading license sitame ingthanvek nangpo pusi nelitum Karbi Lo Charli Asong pen sitame demand lo lapen council authority atum aphan sitame pini ladak Sankur ahithi along dak pini Karbipimar atum han kecham chojor cholana penang an akesung dolo, labangso along sitame nangchelangdun kenangsot ladak pini arni arve, arve kejang ahut puno ilitum dothak athai ave, pine isi traffic do ladak lahaihui pine ahem isi pi asonte pusi nelitum ahin pen choningri ponlo. Labangso aputhak ke ilitum Karbi atum sitame labang elangrop pen ilitum chechakdun lun nanglo. Ilitum kadokave asongja do-an sitame labangso asai along kacherap chetodun kenangsotlo, penap angbong ilitum kachesong asai dengphit nangpo, labangso hotel abangke ingkirvek nangpo pusi nelitum ahin pen demand ponlo.